County ya Kisii, Ezekiel Umbaki Machogu, gokwana magega yogokora egekaro, Machogu nigo aboririe abagetutu bonsi komobwatesia ase eganga yaye yokoba omogavana bw'ecounty ya Kisii ase amochirie omogavana obono na goteba osinyirwe emeremo chingaki echio echio orure okoboria gochia ase abagusii bonsi komosira Matiang'i ase ekerogo kioborai bwense. Twaigwananire ase enchera eyemo ng'a ase oborai bwaito bwa Kenya, twensi nkobwate ase tore omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i, ekiagera ase okorora gwaito na ase ebirengererio biaito na abakenya bonsi, ntoroche ng'a omonto oisaine kogamba ense yaito ya Kenya ni Fred Okeng'o Matiang'i. Igo twensi, twensi korwa iga buna tore iga, etimu ya Nairobi ya Kitutu Chache yonsi, North na South, Bancherande ng'a nkobwate ase tore Fred Okeng'o Matiang'i, naende ntore nokwegena ng'a Fred Okeng'o Matiang'i nere ogochia koba the sixth President of the Republic of Kenya. Obochambasi bwabeire, abanto bagoitwa, na baria bagotomwa be county, morembe toiywe gusii, obwanchani bwa bwarenge omboiyio, ntotagete koirania omorembe, ntotagete koirania amagenderero amaya gusii, ase abanto chibesa chiria chikoruegwa ne chibesa chiria chiabo bakoruga aria ebinyoro, chinyare gokora egasi ebwenerete. Naende naboririe abanto baminto ba Bogetutu, both north and south, bambwatesi ase obogavana bwa Kisii County, naende twancheranire ng'a mbambwatesi etimu ya Nairobi, na baria tore gusii bonsi, korwa kera econstituency ya Kisii County, nkobasaba komoranche tobwaterane, tonyare koreta amaya ase ecounty yaito ya Bosongo. Bono egento naende twaetire kende intwe tochi koebe koe koebereria ng'ora ng'ora ng'ora, tosoe kera ase, tokonye omogaka oyo ominto okorwa Gesekeri Machogu. Ntorochi korama onde, ntorochi gochegia onde intwe ntori korwania onde bwensi. Korwa igoro buna twatebire, na omweshimiwa tokoa amatiang'i, naboigo buna ase eng'encho ecounty yaito yaretirwe oboturutumbu obonge na na emechando emenge yarorekanire ororo, twamoire ase okoamua okomo, buna abagetutu south and north, ng'a togotenena na omweshimiwa Ezekiel Machogu ase obogavana. Obonyira boria bwachire ase ecounty ya Kisii town, omonto bweka orachie koborusio na omogaka Ezekiel Machogu, a tested and proven leader. Yes. Okorire egasi korwa arenge omodisi, Yes. okorire egasi ase eministry, Yes. ase taiyo twanye korora bonyira bwaye nonye. Yes. Naende ekero tokorigereria omweshimiwa Ezekiel ekero arenge Minister of Education, chisukuru nigo chiare goeta mono. Gose kore buna esukuru eye yare korokwa Nyakemincha nigo yarenge bobe, lakini engaki omweshimiwa arenge eminister ya education ntwaroche amabadiliko amanene Kenya engima. Igo naende twataka ng'a atokonye gosibia gusii. Egento nare gotebia abagusii baminto komoranche tobeke omorembe, ntoroche amang'ana akobagusii, abande bakorwania abande sababu etaiyo, na baria bagotoma abanto korwania abande nabarai, Eke negento ki'obosooku, naende togotebia abagusii baito ng'a tobwaterane amo, tochore omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i ase obopresident bwa Kenya, tosibi ecounty yaito ya Kisii ase emechando yarorekanire oo, oborai botari gotumia besa chibekire ase enchera ebwenerete, oborai bokoreta obochambasi korwania abanto batabwati makosa ande onsi.